le tamae ua o mawai, o le aso fou le nei, o lau mea lo falea, ia o tau si ia lelei, na o oe e lele ai, le nei aso ua au mai, na o oe e lele ai, le nei aso ua au mai, o mea e tutupu ai, mea lelei e fia ai, atua fo'i ba mea tinga, e whatau ngā lue ai, na o oe e lele ai, le nei aso ua au mai, na o oe e lele ai, le nei aso ua au mai, e whetau i mamai lei, aua o te wha vai, o oe e whaafela vei, o oe o te sāhoai, pule oe e lele ai, le nei aso ua au mai, pule oe e lele ai, le nei aso ua au mai. La e oi le vi inga, pale oi le vi inga le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pai. Tai au mata ngō fie i o vai rae wa e au maia mō lau whanau. I ia vi ia lau fi. Tūma watu i a te oe lau vi inga. Mātou tu talo anga le mai po kala me lau whanau ni nei tai au. Lunga whau penga ta whailangi mātou talo ia au whamanu yanga. I watu mea uma i lau vi inga ona o Yesu. Amene, amene. Fatalo fatu si o tatou. Ainga Samoa, talofa Samoa, lo otu no pele. Ia vi ia, i lea lai whangunga. Vi ia lea tua, ina wala i whangunga lei. Ma lei fua mai. Lea tafa ma lei tua le kelope. I whamurianga lea tua. Tato i fo nei aso whapupo i so i fua mo tato o lao. Tato i ele masina lua o le tausanga. Uma fo ele tausanga. Ia le li. Anga le lea tua i lau fua launga. Polo kalame uma. Samusula talofa. Tavita manu talofa. Vi ia le li. Isa ako junior. Whangai. Ia vi ia le li. Ia talofa tua lea auna lea tua. Sangafa. Ma se polo kalame lo nei tae au. Aleluia, ia vi ia le atua malo i lau. A fionga la ngāwhatasi anga le atu le atua, ia ma whamanu i atu foi. Aleluia, tutu ma whaiwa ma ngālu enga. O le nei tae au, ia le anga le lei o le atua, ia le atua whamanu i atu le atua. Aleluia, lo a inga tutu ma whaiwa ngālu enga lau whafo ma lau whale, ia le mamalu ma le mata ngō fia o le atua. Tau a ao lo so i fua ma lo ola. I ao olo tatou tapa au oile lang. Tatou tala le wha malo lo ngā lele. E ufi tatou le mana o le toto i Yesu Kerisu. Tafe mai le mana i ona wha lava. Hallelujah. Ma ona mano nua. Wha malo lo ai le a inga o le wha toto. Talo fo i e mantua ia lea tafa ma leitu wa vai nil tae au. Lua miliona tangata moselemi wali liu mai whaima kerisiano. Tatou whaatai o le ale winga o ia mea. Wa o i le taimi tatou te vai ai le mati ua tongo mai.
E le ngata ina fo I mai tangata I uta ia aua, fo I mai tangata umalawa o e whaatua I le atua. Hallelujah. Hallelujah. Mau upu tuilangi I talofa. Vi ia le li. Awane e whaatamala. Wa tato I eile taimi. Walata mai le li. Walata mai Yesu. Talia Yesu e whaimali I ma whaolo I lo wola. Ina ia ta iai manuia wa umana saunia e le atua. E no nofu ai lana whanau. Lona ata li ima lona awhawhiri. Oe o tauti ngā I le au marangaru e ngā o lo whaia nei. O lo tātou moli o le au a le atua. I so o se mea umwhai o na whātino ina I tātou. Vi ia le li. I o tātou tusira u tātou ele u tātou uanga I mai. Hallelujah. I le tusi e whā mua le Tesalonia am ta upe whā. Ia le umawai atu. Hallelujah. Ia tu langa fia whaamanu ia ile apostolo le vai mai a Tesalonia. Hallelujah. Ma le tu langa ma le tala mamoli mai a Tesalonia. Ua tama matutua Tesalonia a ole. Tala le apostolo tu mawai. Tu mawai. Fia ai. Oli ai. Hallelujah. Praise God. Lefa pepe vai bules futolo. Ina ia fatu mawina o to loto. E le mata uleanga ina I le amio le le iluma o le atua lo tātou tama. Pe a fio mai lo tātou ali o Yesu Kerisu. Whaatasi mana aupa ia uma. O le mana unga le ia Tesalonia ina ia iai whaatasi male ali I pe a whaalia mai. Ia iai fo I la tau mana la tau mwhainga ea oe. Aia tāua. Aia uma le tāporo kalame le neita. Aia o mataimi uma tati whaalata. Ia tā iai. Ia tā iai. Ia tātou iai, whaatasi malo tātou wari. Se I o tātou wa aia, hallelujah. Praise God, pei ona tufa mai ona manu ianga whelanu nanua. Hallelujah, mō lana whanau malana aupa ia vi ia leli. O aunisi nei o apopo inga le apostolo ia Tesalonia. O le nei le au soe, le toi upu le nei mātou te ai o iatu, ma popo I atu I ate outou ona ole li o Yesu. Whapei ona talia, ona talai e outou ngai ate I mātou. Le winga o le ala e tatau ona outou sāwawali ai. Ia fia ai le atua I ate outou. Ia whaasili pēa I ate outou. Le ala le na maua I Tesalonia le whaarutanga. Maua Tesalonia le whaarutanga le ala oi. O Yesu Keriso lo fatu polo. Keep on and follow that pattern. Se le pakalolo talofa. Muli ai. Tatao ai le paunga na. Po le fatolo po le sumu po le tafue o le ala mo le itu inga. Paunga na va itele ai pe pa ua pe na maua uma ya le. Li ia le mana ia le popo inga. Hallelujah. Mai o le mea no. O le nei le au soe. O le toi upu le nei mātou te ai o iatu mā popo iatu o utou. O le li. Ona o le li o Yesu ke. O le li o Yesu. Whaapei. Ona tā lai e outou mai a ima. Ia te I mātou. Le winga o le ala. Le winga o le ala. O Yesu Keriso. O le ala. O le upu moni ma le oro. Le ala e te momoli e le au I lo uso, le ala e te whaamalosi e lo uso, ia mua I tala ina o e Talia Smith, po Tala Smith, talofa lava ni te hao. Ia nga ia tua I le polo kalame. Hallelujah. Lau polo kalame, apapo I ngā polo I a Tesalonia, nau tō maua mai a te I mātou le awala, o le awala e le o se awala e maua lunga, e maua lalo ala o le ia e wha maua lalo I lau tala ina. Ia e ono sa I lau tala ingo o le ala na o Yesu Keriso, o le ala le mana o le ala o Keriso, e maua lalo le ala o Keriso, whanau mo le whare povia whapena, on whanau whawina o tātou wanga, tātou atu le ala maua lalo, tātou te tala I atu, aua mua atu le nganga o le ali, e whaafeilo a, hallelujah I loto o taitasi, ina ia whaamanuia le atu, vi ia le atu, hallelujah. Matau leo tele lea o tātou, tele
Ula tu la ungal farsa ela umai le kalesia ka ngaka yo me fa longolo apena oi uma foi la walu utala ale wo sa wo no fol farsa mala ungal upole atua ele ngata foi la ungal farsa ia ai fai fos fa manu yanga ile ata formale i tu ke lope ile anga ia to le upole to ona ole ta ita ingale nganga pa good morning fa tonu haleluya o mai le nei ta yao ia fa manu ya tu le atua anga lei ya mau pef so ta inga mata o fie manuia haleluya le ta ya ole wa anga ia tu tata u polo kalame tu lima le afi le va engo le polo kalame le apopo inga le apostolo o le tata tu lima le afi o le awala na maua ai o to o le maua na maua le ala na maua ia o pena fa pefia o na apopo ai pena fa pefia o na o falongo ile upole atua talia ile loto maua ma ia amata ia te utala inga amata ia te itato aua tato te amata istangata e te alu e tala i pongisa awane e tala ia pongisa le fina ngalo le atua tala i le malamalama haleluya tato o le tupulanga o le malamalama awane e tala ia i saufa alongo i se tangata awane e tala ia i se meke kopia mai sesi haleluya e fa le tonu ai oilungo lea ai te alu fo i te le loa po e alu se whaalotanga po le mele te alu e whai. A olo walu ma le whaalotanga. Hallelujah. E le ngata ina manuia oe. Hallelujah. Aia sili o na manuia le tangata olo e mumolia i ai. A wa e te mumolia whaamanu i ona tu la i fo i leo oia. Sa vali ma ngai o i atu au ngani atu i le mana o le hanganga pa ia e whatau nuula na polo kalame. Whai puelua. Awa ua outou i loa i le polo inga ua mātou tu ina atu ai a te outou mai le li o Yesu. O le ala le o Yesu Kerisu polo inga uma ia tala noa ai polo tu la fono ia polo a fole vai ngole upole atu ole avato le au apostolo. Hallelujah. E mai le ala e tasio i tātou o Yesu Kerisu. Is the way, truth and the life. Vi ia le li. Tolu o le finangalo fo ile nei o le atua ia whapa ia ina outou ina ia ma mau outou ma le whaitaanga. Ia la e mana i le tau watu le tangata au watu e whaitaanga. Mana otu ilea mea, mana otu ilea vaa, mana otu ilea atua, mana otu ilea iyo le whaitaanga o lou manao. Au le ola mana o na. Hallelujah. Ele o. Hallelujah. Ale o whaima ia wha ma mau outou. Hallelujah, o le finangalo fo ile nei o le atua ia whapa ia ina outou, ina ia whamamao outou ma le whaita. Ia whapa ia ina i tātou whamamao ese i tātou ma le whaita anga. Ia na o tō loto i mea le fitau, ele o le finangalo le o le atua, ele o mea tau le atua. Ai te mana o i mea tau le lalo. Whaipa wha, ia whatasi outou, mai ia taitasi outou mai loa ona fai o lana lava ipu ma le whaapa ia ina ma le tauleleia le ala wingo le fai o lau ipu tā pena e oe lau tangata tā pena whaafea tā pena whaatasi ma le atua pālongo le tauana tau ai tā vita ma le leona sa whailana mo le mau ia saulo le tupu pala a ai saulo na ofasia le leona na ofasia le urosa a ole atua na lavea i mai ia tea. Ngā luenga tā lai man ngā luenga lo tātou whaia nei ele aiso tātou mālosi. Aia, a ole atua na ia lavea a unoa le atua mai tātou te le mawhaia lava semea. Ni ia le li tau ina ia iaileanga le lei o le atua mai ia e mautino o amea umate whaia o iai lau whanau wa iai lo fale o ina mai na fale ia te ope mo ina ave tupe lau fana o le atua na fo ia mai mea umai limo lau fana fai sauta vale au mai lau e kalesia au mai e lau fana ia e loa e mai le atua mea umalawa le ta mau ai praise God ia fo i le atua le por kalame o le olanga hallelujah fa pa ia le por tangata fa pa ia o le fa pe mai ai
A ia tai tasi o tou mai loa ono fai o lana lava ipu. Ma le whaapa ia ina ma le taule leia. Lia teu teu ai oe lau lava ipu le teu teu ai oe whaatasi ma le atua le se taule leia. E ino tangata. E le fia whaalongo ing tangata. E maua wo, te maua masani, ono lea. Praise God. Ia whapa ia ino. Ia amata ia te oe awane e whape te tala. Ia amata le tangata la. Ia amata ia te au ia o ilo whaise upu le tangata la. O le upu na manuia ilo uolanga. Na manuia ilo uolanga. Na wha manuia maile atua. O upu ia tātou te lo. Ia teu ia te i tātou. Ia tafi ai oe le ipua le atua. Wha amata ngō fia ai oe le ipua le atua. Ia pua ina atu. Ma ia va aia ia te oe. Hallelujah le mata ngō fia o le ana le ipu. O ia o le atua sisirias. Whaipue ono. Whaipue lima. Aua ma le tu ina nau. O le manao whapei onu ese. Ua lei loa le atua. Matau le onu ese la tau ia na whapena. Whapena tu langa sa ia inu ese. Le taimi nei wairo matangata le atua. A taimi nei o le ang noa i o tangata le anga le ine ia te i tātou. Le o tātou wa i tangata ai maluanga, ai pauka, ai ioe. Mea whapena le tātou te iloa ola le mea e o mai eile. I o tangata na le iloa le atua. O a tangata onu ese. He ola wha tangata onu ese. A tangata Samoa. O tātou ainga mo tātou sa tātou wa eile o langa. Oka. Wafo ini sa ngā mea e whai atu po ani mea. Hallelujah. I halu solo i solo ai iu e whapea i aina o e whai ele whaalawelawe. Aina o nei e whai ele whaalawelawe i ate au. A o ia ele aima se whaalawelawe tupu ai. Ai a o raina la vea le taapale alu o le whale mai po le ase. Ia ngare pula mai o whela po ala kusi se wa ai ia. Ele o langa Ami de mitra te o filo ta alofa. I ele ni te alfa mi atu le atu isio tatu ainga. Mana ia tatu ilo. Awana isopo tapu la ase tasi. Maanga leanga ilo na uso. Ile nei mea aua ole li I na te taui. Atu masui I nei mea uma. Whaapei ona mātou mua I whai atu ai. Mata utino atu ai I ate utou. Awana I sopo tapu la astasi. Maanga leanga ilona uso. O ka uma. O mea uma na le tae sa lunga whaipue lima. Whaipue lima. Aua maletu ina nau. O le manao whapei onu ese. O le auke au maia le winga le o le kuinga ngau. O le manga oilea mea. Io e whapei. Eise ele o si eise atua. Ata ulonu ese le tangata pua ile atua tangata. Ola leanga. Aya nei teimi tangata nu ese i tato. Tato ola mauti noa. Tato ilo le toa. Le toa telefo ila tangata o tato. Lai ngā oi. Lai muli lua. Lai whaita. No me kako ola mai ai. E asi so tato ele oso mai ngā aua. Aya. Ua tato ufa amma wala lalo ina ua tato talia Yesu. Ua tātou wha maura lalo I le loto fua te eifo mo tātou wha pe atu. Ta mā ua ule tangatanga sa whaise tau tino. Le ala wha mai eile ule wha puleo. Awana I sopo tapula ase tasi maanga leanga. Ule tangata wha eile ti ngana eilo ole ole te ako no. Ale alui o lo nguku I lo usori. So ngā whai o au kala li I kangaka makuku. So ngā whai o au kala ki nganga o tangata matutu apis. Ai te la unga. Ia eilo le mafuanga na le upure, awara sopo tapula, olo ilo le leo le upole atua. La unga le upole atua. Ale whainga o au kalari tangata matutu wari. A ei te tono to ainga o ka awhi e lau la unga le ke la unga so. Elo ia ke o se unsa. O whi e le unsa ele ke o. Awara sopo tapula. Sopo tapula ai el tangata matua ia oi. Pao ngāre mawhau.
e mana ia watu ina i tala ia whaonga leilo ta mawhawhau ia tailo e lo se mea te whaelo ta la unga sa o to e wha pisa le ainga o i tangata ta ita awa velo ta mataima me ia anga o makai o le ainga le kau io e wa o le makai e alu e kau mangi o makai apena le o langa to tele praise God sopo tapula a anga leanga i le uso a masau o le launga fitu o waile i wala uina i tatou ele atua i le amio leanga a ia whapa ia ina lapa whapa ia kako whapa ia tatou e ala i fōringa wa aia o le tala le leia le atua mo le upo le atua o lo tā i tātou nei whasimoli. Hallelujah e manongi kai mi umo pe awhai o lai ka eke ka ele. Io e te tā ele le upo le atua, te tā ele le vai manino o le anganga pa i oka e mangongi whelangongu wa i ohe. Maua lunga le vi inga o le atua. O le nei o le wha lea o ngā mai. Ua ia wha lea o ngā. Ua ia le wha lea o ngā i tangata. A o le atua. Le ua fua i mai. Lona nganga pa ia te i tamato. Ia te i mato. Ua ila tangata na te wha lea ngā le upo le atua le. Ke le pole ua ke le o wha lea ngā. Pe wha tau tala po le astale te manu ai pe te. Whanau pe makui io me fo ia sata aia ta ita o tala tangata e whai mai. Langa la e tate ola leo langa leanga. E tate musu e whai te tala leanga. E tate ola i mea leanga. E tate tupua ena o mea leanga lo ta olanga. E tate musu te le whapea mais tangata. So le, se iwa ailo o langa langa e kaumfo. Iwa ka ke musu ke le whasa o mai. Ia aua lavanga, ia ola ia oile o langa leanga. Ai la whaafe whialan ta o ile ola e whaambau. O le awa whialan ta ita ina ita ua upu apua i le apostolo. Ai lea ngā ona utusi atu i ate utou i le mata upu o le alofa i le auso. A wā ua o ina utou lava e le atua i a whialofani. A whialofani o le aka o le alofa. Ma Iesu i a utou whialofani. Le mata upu i le alofa u te le to e tusi atu i ate uto wa kou i loa o le mata upu a le atua i a whialofani. A le whialofani la e le isi alofa. E le isi alofa. Pe a le whialofani. Pa i al melo ko e rika kalako ui. Poko mo le akamai. A le ufai mai. Whalongo. Ai lea o ngā ona utusi atu i ate utou i mata upu o le alofa i le auso. I o lau koe kau. Kau ke le whialofangi loa, le ima se alofa. E le whialofani lo se e kālesia oka e au ngoma se mea. Ia le ali. Ia leu tatu whalongo. Ta upu le whialofani le alofa a wā o uina utou i le atua i le whialofani. Wa foi wa whapelava ona utou whaia i le auso umalama oi Maketonia. Ato uma. E mātou te apopo i atu i ate utou le ausoe. Ia whaasirisili pe ia. Io e whai pea. Whai pea. Awhai atu e whale tonu mai leo langara tangata e whai e se talara tangata. Shane Art talofa. Whamunu ia le atua le angai melalitea. Ai fai atu ai le fia whialofani mai fai pea lou whialofani. Whaatupu pe o il whialofani ma le while mu. Amu ie whaatupu le while mu. Tau ai la atou o whanau o le atua. Alu pea o e whaatupu mea lele. Pai atua e se le mea anga iai. Sauni ia e le atua lo loto e fia e le atai mi ma le atai. Ale whapea mai a wafoi wa whapea lava ona outou whaia i le au so uma lava o i Maketonia ato uma. Ai mātou te apopo i ate outou le ausore ia whaasiri sili pe iai. Wailo mai le apostolo.
Ai stala na maua le apostolo le lato tili alu atu ma fa so o tala le lei ma momoli atu tala lei Makedonia. Fia tamaleanga ni stangata, fia ese stangata. Fia faila vole manato le tangata I aya ese le manai. Ese le manai. Hallelujah. O le fatupuina o le fealfani. Warak streamo tilas talofa. Mi ia le li. Anga le ia tule ni te o Makedonia le tala inga. Sujasi ma ia o tou tau whaina ia o tou nofo fifi mu. Ia whaia o tou le lava feau. Ma ia ngānu lue ia o tou lava lima. Pei ona mātou whaia tu wai ia te o tou. Ia le li. E wafo mai ma ia o tou tau ma whai o tou no nofo fifi mu. Ia whai o tou lava feau. Ma ia ngā lue i o tou lima, ngā lue ngā lima, o le tangata, o aua ngā lue. Ia o wha alango I sisi. Whai malau tatonu, whai malau whatua tua, wha manu ia atua ile atua. E anga le lei atua ile atua, hallelujah, ile ataimi ma le ataimi. Ia I wha manu ia ngā le atua, praise God, ngā lue ngā o tātou lima sisi le atua o tātou lau malosi. Ele o le upu ma le ngutu a le malosi. Whatinonga. Those are fatinonga. Put in words, in works. Ale upu ale atua. Ia ele mamalu, ia ele matangofi, ia ele sili, ese ole atua. Ina ia utou sa vale ma le matangofi, ia oitua ma ia le matitiva utou I se metas. E alana mativa o nofo afai o la te tua le nu la tua. Oka fai le popo, fai le koko. Fai le kapisi, aluangi koko le mangioka. Nanga la kwa sulu le lalo le palapala le mangioka. Tasi le masina, weba ia tu wa amata na sau ilunga la le mangioka. Ala wako puma. O feari menga omi I faso solo kulenga mangioka. Hallelujah, tasi lua tolu fara le wa ori iwa se furu mangioka. E ngau kai kamai bia fapea. Hallelujah, kuila. Aya. Te vai atu o e fatu pua. O le atu. Toto o e faso su wau. A o le atu. Le fai me el tala le. Ina e tato ilo. Tato te ngā lue fofo. Tato te ngata whaola ina le sa uele upu. A ele ngā lue la. Na whawhela na ola te ngata la e te ki kala ia. Ele latu el tangata e saumal koko ia te o e latu tangata e saumal ta amu ia te o e latu tangata e te ngalui le ngata e sau le lotu te sau le ini i tangata pi o tangata mai le ai ia sta amu sa latu tangata watu tupe mai ta amu la ia tupe la utanga e te atu ele la fuani sene le au marolosi ma ila to fai la ko kola mala ko ka vale le la fuani la ko sini la ua uma le pensingi o ka vale a kuma a ola tu la tu se pe tu foi sa tu pele hallelujah ia lele praise God to lo watali ile sole nga ole fa ma ngai ar me praise God na hallelujah o ma te fatu le feli wat man fa ata wala to me lo ma fofa Ia le tole na e tau ia te ngā lue fua i te ngata lai tua. Fui te ngalue I savai e te vai atu e whawhena ora sau e karesia. E ola le vai mai ase o mafola ako e le moe fai fiau. E le os fai fiau ngala koe fai kaukus pa ia o kanga e a onga nga e alu fai o le kau ke fai kaukus pa ia. A koe fai kau fai ngā kus pa ia. Fa mai tabi tau wa te uro loto la wa fionga. Te ure loto. E ke o ai pe ai kaimi uma. Ai la tolo la e vai le mele te lono fo ai te fata tali ai. O eu mai mangi au me ai. Pia fai wa elu e fai se e kalesia. Pia fai wa e loto e fai le e kalesia. Pia fai wa e loto e alu e le taimile nei. Alu watu loa kau ma fai loa e kokolo isala elu. Hallelujah, matua e o mai te kata tau isala elu e o mai matupe. E o mai te ngata matupe. Kore kapisi, o kore fai, lua fai, koru fai, fa fai. E sole, ua ova.
Au ole pino patu o fa ia tu mai tu o. Lo ono fa ino sau toto. Ale o fa ka ka fa ka lima au fa ile fa ia kas. Ai le pupu fa ia tas. Hallelujah. O fa atu le ainga la mau je tu a oi. Ma ai fa elanga e sau lato le e fail tu a oi. Ma aini au fa ie falala atu i lungo le tau fa le malungo le tau pa. Tipi ese mo o tau o fa ina e au ngā mo o tau. Ai fa ise mea tau te mana na oi wala au mai. O mea mo tātou. Au ke fa iaku lo al mea ka mai fa. Ele popole i salanga tau ai tolu a ono fa ina toto. A ua kupu mai ola. So le a ua pongi sa mai le mea i le uru lau fa. Ia le atu. Ngā rulu e fofo i tangata lai tu. O atu tangata le nuu. O tangata na le fia o mai le lotu. A leo mai wa ai mai sole. A ele se faifi au mai le faifi au le faifi au i. O le mea tonu ale ta o le au nā le atua. O le mea tonu ale ta o le whasa mo o le faifi au le sau e faifi au. Ele saunga ana ngofo le fale. Fa ai maini ana la unga. Ai le ngalue. Ai le ngalue. Ngalue. Ia le. Te ia watu mai te ngata le lotu i le asa isa. O le tala inga lau o lo ko ngā wha. O le kala inga lau ko ngā alau manioka. O le tala inga le baba ai ufi. Sau tangata mai lima ola, kau ke lima ola uma. Lima ola langa wha manu ia ngā lea tua. Tau ainga. Ina ia outou sawa vali male matongo fie ie oitua itua. Rono vinga lewa e tala ia nga inu itua. Elena tau langa. Lewa e tala ia tu inu itua. Hallelujah. Ma ia le mativa outou ise mea e tasi. O ko le fala, o mai le ngu kau fala ai mau wale kupe. Tele le mau mea te toto. Vava ai mai e peia o le ula lo le kau a koku kama. Yo waka ngaka e te ia watu mai le. Ele tangata e whatau kukam. Ai se ngā lue ngā ulima. Fai basu matonu. O te loto ina i autou i loa le au soe i le mata upu i e o mamoe. Ina nei autou whaanono pei o isi e le ai so la tou whaamoe moe. Ia le wate iwa o so mai me le aisea ua ukusi aku i ka ngaka oki. Ai wa watu ai po tal no whawhea la pea kako uo. Whea kako ki ho. Em whain kako uo. Io e tātou te ola pe whavau. E te oti na e moe lea. Whātalitali ai le aso e a fio mai ai le ali. E si tia lana e kālesia. Ele o le a fio whaalua mai nā o le ali. A o le a fio mai o keriso e a watu le tali o lau au nanga. Hallelujah. O lona winga wa si itia oe le si itianga. Hallelujah. E iei polo kalame o le a whai ai. I le vani mo ni mo. Ia wai la ngofo ma le vangi mo ngi mo whakulau langi lalo. Ua ave oi whaamanu yanga. E ave oi lunga ele ave oi lalo se palapala. Ele to yeini tato tino pe o tino e masani ai lea. Tino i uvale le tino lea. Tino o tipea. Praise God. Alela ave tato wele atu ele me taunu ave ia. E ala ia Yesu Keriso. Pei o e o moe ina nei o tau whaanono pei o isi. Ele ai so la tau whaamoe moe le ilo ai o kero kangai le ilo ai kangaka i se ola e whaamavau. E mafuaina le tā pena lona o langa mona i lore me te ui atu ai le ola e whaamavau. Only Jesus that you enter. Hallelujah. The way to the life forever. To the eternal life. Only you to accept Jesus as your personal Savior and Lord.
Ina o tātou talia Iesu e whaimali I mawhaola I o tātou walanga. Hallelujah. Praise God. Ia whaola nei pe o tō tangata e le se wha moe moe. O tātou umale o tātou tāpena I le langi. O tātou o tangata I le wha moe moe le whaimai I le tala a Yeremia. Manatu wa o manatu wa ia te o tō manatu le manuia e lo le malaia. Le wha moe moe I lo na I unga. O le wha moe moe le tātou te I olo na I unga o ke riso Iesu. Our hope is Jesus Christ. Is our eternal life. Ia le whamele apostolo, o te loto I outou loa le au soe. I le mata upu I o mo ina ne I outou whaanoa noa. Pei o isi e le aiso lato whaamo. E alanga whikangisi. Ele whape whikangisi. Amu ia oe, amu ia oe. Amu ia oe, wai mua kula e alo ki ka fili sa uan ka kou whamoe moe ia ke riso. Ele ai. Ngā re whekangisi pepelo, lo kama. Ke lo kama e whakokua ka ika e sasa inga ka ika. E sasa e kere ka ika e kea. E anana whitangisi mati ngā italinga o tangata. O le leilo ai e se whamoe moe le langi ma le ola e whamavau. Praise God. Amen. A e loa e leima e mauti noa e ala I le upua le atua whaitau. Mai au nei pe o tātou tangata whaano noa. Pei o isi e le aiso lato whaamoe moe. Tele tangata ele o ise whaamoe moe le langi ma le ola e whaavava. Nā le so ona ola le ola. Mai lon tala kolonito. A whai e ngata I lalo nei na o le ai ma le ola ma le fia le wafou le ka ma le fou mea uma whapenga ke vai kua ume whaftaile atua inga ua maua le ka vale popoko lau whangau wai kua inga mea upe lau e o ofu wai kua inga mea wa e maua hallelujah wa e mimikai e leo i se wha moe le ola e wha o mea nao le lalo langi nei le whaima I ei paulo I a konito a whai e ngata I lalo nei mea tautem. Mafau ia ke riso Yesu wa sili lo tau malaya. Anthony tanu wasa talo fatanu wasa family fatalo fatu. Manu ia ngalu ngol nei tai au. Praise God. Pei oisi e reiso lato fam. A wa a whai tātou te talitonu ua maliu ke riso matoi tūmai. E whapea fo na o maia, ele atua whatasi maia, o e momoe ona o Yesu. O tangatala ua momoe, e mua se itia I le langi. A o tātou le ola matotoe. O le taimi e whaali mai e ke riso, si itia le e kālesia, ona malanga lole o la uaenga I le malanga na. Ia e si tia I tātou si tia ngale tele me la tu tupuai. Wa whai o ele te awta avale al taimi o si tia nga walu ta avale la bebe ai ta avale le au le fia whaola inga. Ale au le si tia. O ka awhai o le vale lila le pāpā solo vale le lunga o la le whakarikaria kule pailake o le whakarikaria sau se whakongunga. Ala uaru, ala e kuang ila lo le uro le vale. Si kia wa ko nga kala ke mo ngofo le pase se walu na tanga ta mio lele to tong o ta vale to no le pasi te ia wa va ya to le ai tanga ta sa to no fu to no le pasi wa o le te mio le sitia tanga ta mio lele ele o se tala ula ele o se tala fa ngo a le upu le atu io o wa a faita io fa ibasulima ma tau te whai atu fo I le nei mea I a te outou I le fionga le li. O I tātou o e ola ma toto e pe a fio mai le li. Tātou te le mua I e o momoe. Tātou te le mua I e o momoe. E tā pena I tātou. E mua e o momoe. Suru ono. A waia fio ifo. Mai le langi le ali lama. Male alanga male leo le angelu sili. Male pua le atua. E mua foi ona toe tutu mai o e ua oti.
o ia Keriso. Ona whaafua se ia lea, ona aveina e o i tātou o e ola matotoe. Whaatasi ma i lātou i ao ina ia whetaia i maleali i le vani monimo. E vai le me kako ke whakai. Le vani monimo le ka mai kuspa i elo nkala ngi whaifi au po nkala whakupu. O tala tuspa i o le vani monimo tātou te whiro i ma Keriso. E fola i tātou no whawa le vani monimo ala le ngongofo mai ai. Aisea, we are spirit. Talofa tasa, talofa. Ni ia leli, praise God. Whaaso tai me pia kuso mo le pokalame wa mo le tasa. Hallelujah. Mo mi olu o mao ina i e tato pokalame o te alofa tele mo oi good morning, alofa atu tomaiti, alofa atu tina. Hallelujah. Vi ia leli, praise God. Tole. Saulo ua finge mga awaksamku. Oi, ai lau. Ai mo le ko be mau. O nga fa mo ye kasi lima kala ko asol. Ia leli. Tato ia manui o le atu, tato ia fa manui anga le atu, ia ave ile atu o le vi inga, ave ile atu o le fa manu o tato i lore me kau ke o hai. Si toi fa funga mai. Awaya fioifo mai le langi le ali lava. Male alanga male leo le angelu sili. Ka lili le lalo langi. Hallelujah. E ili le pu. Oka e soli. Falinga le mata upo e sumal tasi sumal lua. Ngai ka. Kala ngoa mai le ili o le puare. Sultasi fa ipo sumal lima. Praise God. Hallelujah. Aile imanuia o le atum tato wawa ai le atua ma. Ana fa manuia ngai lunga ia te i tato. Ele leile ali ia so umana mo so i fua mo tato wola. Praise God. Ua ili fo i elona to fitu o angelu le pu, ona iaile i le langi o le leo tele ua whapea mai, o malo le lalolangi ua vea molo tato wali. Malona Keriso, e fai fo i o ia matupu e whaavavau lau. Ha? Le pule le wei. Hallelujah. Ole a, ole fai loa ti ate oe. Fieno sila tolo litu iloma, tolo litu loma. Praise God. Iele li talofa lau. O apopo inga ia le wa mai mo i tatou. Ia ua fai ele talo le maliu. O le nei, ia outou fe wha whana i nei upu. Ia i ore mana onga leo te Salonia pe o i le langi po whawhia ea kangaka o whioki. Le la tatou tulituli at pelanga i tele le mata upu lea. I o le ufa ai ulu mata upu e wha. Ole mana onga le ia e loa le i lo wola malu soifua tatou te ola i le lalo langi nei. Awane i whaanoa noa i tatou pe o tangata wale ai se wha moe. Ioi. Ile mata upu i e o moe wara upai mo la ufi oki. Ole whapea la ko ole whikala e moe tangata. Na e moe. E ila le tangata e moe. Ia ai ele alu le ola e whawawa. E moe ama whaatali e ile a o i lātou o e wai luma o le atua le au nanga mo lātou loto whamanu i le atua. Ia. Ua tāpena Keriso e whaapaleina o tou mai tātou. Ia na whamanu ia ngale aingore whatotua o le apopo inga le apostolo i tonu o te Salonia. Ai sili ai le apopo inga moa umo oe mai tātou o ola matotoe ina i o tātou i eile manuia o le atu.
suafa manu malo Yesu Keriso lo tatou wali mo lo tatou faolo manu ia fofuanga le nei asu uli masao mase se o longo le ala fai sapa una ti mo le bona po le wa atu nei tai ao le wa atu emo mai le ata o le la ia fa manu ia le atua ia o tono samone a tono ni usila ia ile angale lei o le atua ia ile angale lei o le atua ia le pa ia le atua nga wengo mtuto fai o amta ile nei tai ao ia o le upuna le atua e fai mo o e fai mo a uma i tato na ia po inga e tupu maola i lo wanganga e ala i le fe au le tala le leia le atu fa malo sia i tato ona o Yesu fa mnu ia lo ainga i lunga upenga tu failangi tama ona o Yesu amen amen to God be the glory forever and ever amen Charles fulu awina tu lau polo kalame ai mainu e maule